Malɔn Tuɔt, ë raan töŋ kɔc yuït arëët thɛɛr. Yen ka cï Akuak bɛ̈ɛ̈c biic, yen ka muk Ayäŋ thɛɛr Malɔn Tuɔt. Acie këc mɛth, yen ke mɛnh ŋɔ̈ɔ̈r arëët. Wun Akuak. Akuak, yen ka rït thɛɛr Baidït, yen ka muk Ayäŋdït Baidït thɛɛr. Ke ka kɔc yuït arëët thɛɛr. Yïn ka ya kɛm ayuir. Yïn ka referee. Bolith kɔ̈k kɔ̈k bïk cath bäc medan, ke cïn ke ciɛth raan aliu. Ku acïn gup nidham arëët. Ajam yïk police, kek aa riäŋ nidham. Cath kaset, cath video nyin, a cath medan sakit. Ajam loi ka juɛɛr, kek aa riäk yuït. Aluɔu, Madina Aluɔu. Ë raan wun thɔ̈u, ë raan Madiŋ ke Makuac, ku na nyidi. Aa kek aa yuɛ̈t, kën Akuak, Akuak Athɔ̈ɔc, në Aŋakuei Baidït. Mɛnh ë raan Akuak wën. Akëm nyuc piny, ë? Yen kë, yen kë. Ai. Yeŋö, yeŋö cï rɔt looi? Kë piɛth arëët rɔt looi Baidït. La tɔ̈u ala mïn ë kɔ̈u. Acä la bï nyuɔ̈th kɔ̈u. Ala mïn la tɔ̈u ye kɔ̈u. Aya Kuak, yen ke yï tueŋ. The man is look like a king of Uganda. And also is a great wrestler. He's a hero from our community and Baidit Payam as well. An cɔl Gatkuɔŋ Gat Majam Deŋ. An mony Pele Kɔɔr ku Deŋ Athɔ̈r. Ku lɔ röt thïn, acï wär diɛk. Wär diɛk. Ayaŋ de ɣɛn, ke Gar. Makam nɔm raan en ë Madiŋ. Ye mony juɔ̈r ŋö? An mony Pale. Ye mony Pale? Aywa. Ayɔŋ de Pale, acie Pale yuɔ̈r de. Kɔn abïk de, kɔn abïk de. Aywa, ëmënë. Alɔŋ Akɔ̈l ë piɔ̈u riääk arëët ë guëc yen wën Aluɔp guac. Alɔŋ Madina Aluɔp. Yen ë guac, raan ëbɛ̈n cä riɛc piɔ̈u, raan ëbɛ̈n piɔ̈u riääk arëët lɔŋ Madina. Alɔŋ Akɔ̈l. Ke ba tɔ̈ ke piɔ̈u riääk. Alɔŋ Akɔ̈l Alik, yen rɔt looi ke raan gɛ̈r kiɛɛr. Yen atuŋ ke bɛ̈n. Yen Malɔŋ ke piɔ̈u riääk. We cuk ke leec, ba raan cï Malɔŋ Akɔ̈l bɔ̈ kuɛth. Aya Kuak aye lueel Muktar ëbɛ̈n aca thiëëk, aca tuɔɔth thar, acïn kë ber tëëk, ayen kë yïk kär ke cin. Ai Madiŋ yɔ̈k acïn kë tëk, wa cï bap acuk thiëëk. Yen ke Macol Acop. Macol aŋa wën? Macol Acop. Macol Acop. Ai. Yen ë raan rir Akuak. Yen ke Awel bɛ̈ɛ̈i. Acä Awel acï bɛ̈i. Baidït Payam. Ayï Baidït Payam aye lueel an cï Muktar aca thiëëk. Aca thiëëk thok, aca tuɔɔk. Acïn kë be tëk nɔŋ Madiŋ. Acïn kë tëk tɔŋ Madiŋ. Yen ë raan cï paan cɔl Akuak cä mit piɔ̈u arëët. Acï puɔ̈u miɛt, yen acïn raan thöŋ kën yen. Yɔ̈r ë piɔ̈u miɛt. Kuak. Të ye lɔŋ Athɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n, ke ka mit piɔ̈th arëët, kë piɛth cï raanden cï looi, ayïk lueel wɔ cï bap acuk thiëëk, acïn kë ber tëëk. We cuk ke leec wa ba daai, ka piɛth yakë kär. Ye raan cɔl ŋa kë cï bɛ̈n bei? Ye ŋa? Kënë. Raan kuth bei. Ee ŋa, Amuny, Amuny. Ya Amuny cï bɛ̈n bei? Amuny. Ya Amuny. Malo. Raan cɔl Amuny, ya Amuny. Amuny ee raan yuiir arëët Akuak. Yen ayuɛ̈t ke raan cɔl Malɔŋ Akɔ̈l. Yen ee kë ril arëët. Bï kë puɔth cït kënë bï rɔt looi, paan cɔl Akuak kenë Madiŋ. Yuiir ya Amuny kenë Malɔŋ Akɔ̈l, yen ayuiir cïn kë thöŋ kenë yen. Yen ayuiir puɔth arëët, bï kuith bei raan cɔl Amuny ke Malɔŋ Akɔ̈l, bï aa kë ril yic arëët. Amuny ee yuiir arëët, paan cɔl Akuak. Acïn raan thöŋ kenë yen. Yen ka muk ayäŋ Malɔn ë Tuɔ̈t. Yen raan töŋ kɔɔr riɛr, ayuiir arëët. Malɔŋ Akɔ̈l ee ŋeeny, ŋeeny lɔ ka cïr kuac. Ee ŋeeny, ŋeeny lɔ ka ŋeeny ka cïr köör kenë woŋ. Yen raan cï ŋeeny arëët. Amuny ku Malɔŋ Akɔ̈l, këden akë cï riɛɛr arëët. Thany ka Kuak kenë thany ke Madiŋ, ke ka naŋ yuiir. Thany ka Kuak ai thany ka Thɔ̈ɔ̈c, thany ke Madiŋ ai thany ke Juɔ̈r Gɔ̈k. Ku në Juɔ̈r Gɔ̈k, në naŋ Madiŋ ai Paleek ku Makuac. Në naŋ thany ka Kuak aya Ŋakuei, ai thany ka Ŋakuei, Baidït Payam, yen akë ril yic arëët. Ayuiir ee thok duɔ̈r tëën, në naŋ kɔc ë daai aa kek tïŋ, ë duɔ̈r akër Athɔ̈ɔ̈c yen ë gɔ̈k. Raan ëbɛ̈n aya tïŋ alui ayic. Malɔŋ Akɔ̈l ku Amuny, këden akë cï riɛɛr naŋ kɔc daai. Jalkë, jalkë. Jalkë, jalkë. Jalkë. Jalkë, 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 jalkë yïn. Aa kɔc kɔɔr bïk yuïr bï riɔ̈ɔ̈k. Ye mɛnhdun ë cɔl ŋa? Oo, Ŋɔ̈r Ciɛk. Oo, Ŋɔ̈r Ciɛk, raan ë yuïr arëët. Raan Akuak. Yen ë mɛnh cï dac yuïr arëët pan cɔl Akuak. Raan ë Baidït Payam. Ku na raan thïn tuŋ kuɔth arëët bï Ŋɔ̈r Ciɛk jäl ŋeny ë lɔ̈m. Acɔl Wun Anyuɔn. Ë mɛnh Akuak. Ë mɛnh Akuak. Ë kuɔth arëët. Ë nyan cï biɔu arëët, ë piɔ̈u maar, yen thoŋ ë Muɔnyjäŋ. Yen ë nyan cï dhëŋ arëët, yen ke Ŋɔ̈r Ciɛk, yen ke ye kuath. Ë nyan Akuak, pan cɔl Baidït Payam. Nyan thii yïn cɔl ŋa? Nyiduɔ̈r Mabiöör Aboric. Ë? Nyiduɔ̈r Mabiöör Aboric. Nyiduɔ̈r Mabiöör Aboric. Ye mɛnh Akuak. Yïn cï piɔ̈u määr arëët, yïn ke röt thiëc, anäk röt arëët, ba röt thiëc, awïr röt arëët. Ŋɔ̈r Ciëëk acï rëër, acï nɔ̈k ë medanic. Lɔŋ ë Madiŋ, aŋot ke tɛɛr, bï raan bɛ̈i, raan bï wït ke raan cɔl Ŋɔ̈r Ciëëk. Ë lɔŋ Akuak. Yen ë cɔl ŋa? Cɔl Athiëŋ Manyaŋ. Athiëŋ dït an ayuir. Kudït. Ayaŋ Athiëŋ dït ke jɔl raan ëbɛ̈n jɔl ya mony jɔl ke tɔ̈ kɔ̈u. Acï guɔ ya mony ɣɛn Malo. Keny Capa. Mabiöör Akeny Capa, ku Apɛnh Capa. Aiwa. Mabiöör Akeny yen ë mɛnh yuit arëët. Ë mɛnh yuit arëët. Ë mony Pamɔu. Ë mɛnh Madiŋ. Ë raan Madiŋ. Ke Pale Kanyidi. Aiwa. Yen ë raan ril arëët, ë raan jɔt ruɔm. Mabiöör Akeny raan ril arëët. Aba wele, aba wele. Mabiöör Akec yen ë mɛnh Pamɔ̈u. Mabiöör Akec yen ë raan ayuit arëët. Ë mëriër cïn kë thöŋ ke ye pan cɔl Pamɔ̈u. Ayuit ke raan cɔl Ŋɔ̈r Ciëëk. Yen ë raan Anyidi. Jɔt-woŋ ë mony Pamɔ̈u. Ŋɔ̈r Ciëëk ë dhuk bï dït jɔl atääu. Ku Mabiöör Akec ë dhuk lɔŋ tï. Ŋɔ̈r Ciëëk ë rɛc ë medan acï kërou bath. Yuit yï Ŋɔ̈r Ciëëk kenë Mabiöör Akec yen ayuit lec arëët. Ŋɔ̈r Ciëëk ke Mabiöör Akec acï jɔt. Mabiöör Akec ye guac. Ŋɔ̈r Ciëëk ke Mabiöör Akec acï dhiɛl piny. Akuak, ë këde acï nyuɔɔth, Ŋɔ̈r Ciëëk ke raan ril arëët. Ë Mabiöör Akec. Yeŋö näk puɔ̈u? Anë puɔ̈u miɛt. Ë puɔ̈u miɛt. Ë miɛt puɔ̈u. Anë cï puɔ̈u. Akuak ë puɔ̈u miɛt arëët. mɛ̈th bei. Magɔ̈k Mony Cɔk. Magɔ̈k. Magɔ̈k Mony Cɔk. Magɔ̈k Mony Cɔk. Ku lë na cɔl Ajïth Mabiëth Ajïth. Magɔ̈k Mony Cɔk yen raan Madiŋ. Ee raan Madiŋ. Ye raan Madiŋ ke Makuac, ku ye raan Madiŋ ka nyidi. Ke wun thɔ̈u. Ku raan Makuac. Yen ke puɔth arëët. We cuk ke lec arëët. We wɛ̈t ke Madiŋ Akuak ke piɔ̈u miɛt arëët në we gup, në kërɛɛc cak ke looi. Ke Ŋɔ̈r Ciëëk. Raan cɔl Ŋɔ̈r Ciëëk, yen raan cïn puɔth looi arëët. Ai, kë puɔth arëët looi. Raan Akuak. Raan Akuak, Baidït Payam. Ee Baidït Payam jɔ mit puɔ̈u ëbën, ku jɔl a thööc ëbën. Bɛ̈n. Ku alan puɔth den jɔl cieŋ ë kɔ̈u. Yïn cuk lec arëët Ŋɔ̈r Ciëëk. Ee kë puɔth jɔl looi. Mɛnh ë cɔl ŋa? Anyïth Manyaŋ. O, mɛnh Athiëŋdït. Ee raan cä yäŋ Athiëŋdït jä löm arëët. Raan Baidït, raan wït arëët. We cuk ke lec arëët mïth ke Baidït Payam. Ee mɛnh Athiëŋdït. Magɔ̈k ke raan yuet. Magɔ̈k from Makuac Payam. Magɔ̈k ke raan Makuac Payam, yen ë raan cï yuet. Yen ë këriëëc yic arëët. Makuac Payam ë piɔ̈u miɛt në ka cï ke looi. Kɔc Madiŋ ka yuiit tëër la ka jɔ kuith atueŋ acï cäp, ë Magitho ka yuet ka ŋa? Raan Akuak ë cɔl ŋa? Adäŋ ke mɛnh ke yuiir arëët, mɛnh yuiir ke Magitho. Raan cɔl Malöŋ Akɔ̈l ku Magɔ̈k, aa kek ke ka mïriir ke Madiŋ. Aa kɔ̈k ke Makuac Payam, aya läthken kë riɛɛr cï ke yök ë köŋden ye ŋɛk yen dɔm, aa kek acï ke tääu ke. Madiŋ, we cuk ke leec, duɔ̈n ë wek apuɔ̈l luɔi thïn. Wek, wek aa nyic pan cɔl Madiŋ ke kɔ̈th, nɛ̈ŋ kë thiin ba mat thïn. Malok. Acïn bä maar, ee raan na nɔŋ raan në Payam Makuac nɔŋ të cï dap piɔ̈u ke yen nɔŋ thiin maar dɔ̈u. Ku na ɣɛn acïn kë maar. Ee yen ke dhaman ëlɔ we cuk ke leec, acïn thaŋ bï jam mënë. Ayɔŋ go nya luɛth bɛ̈ɛ̈i thɛɛr baai dït. Bï wun thun wɔ, wɔ bɛ lum naŋ thiëŋ bɛ̈ny. Ata cï Malok acï bɛ lum an wäär, naŋ gaar. Wek cuk ke leec, dhaman ë lɔ. Ë cɔl ŋa mɛnh? Abor Nyam Maluk. Ye yïn mɛnh Madiŋ ke wun thɔu. Man ë raan Makuac Payam. Yen raan path arëët. Makuac Payam anɔŋ yic kɔɔr ril arëët. Ye thɔŋ cɔl Gar Nyiëël. Gar Nyiëël ë raan ril arëët. Ëbɛ̈n ke gut thom ë cin, acïn raan thöŋ kën yen kën thom dɛn ye gut. Yen ë mïrït dït arëët pan ë cɔl Laŋ Akuëi. Ayï cath ke muk thom ë cin. Yen acïn kë thöŋ kën yen. Acɔl Ŋanaŋ ŋö yen ke raan nɔŋ baai. Ŋanaŋ ŋö? Ŋanaŋ ŋö? Ŋanaŋ ŋö ye raan Madiŋ ko? Ye raan Pamɔ̈ɔ̈u ko ye raan Guöl? Madiŋ. Madiŋ ke. Madiŋ Ŋanaŋ ŋö? Ye raan Pamɔ̈ɔ̈u? Ye raan Madiŋ. Ye raan Madiŋ Makuac. Makuac. Wun thɔu Makuac. Raan wun thɔu. Makuac. Ye raan Madiŋ ke wun thɔu Makuac. Makuac Payam. Ai cɔl, ai. Ka jɔt rɔt ke cïn kë cï luui raan. Door ëmën akuma ëbɛ̈n al, anyuɔ̈c raan, ke yïn mat. Anyuɔ̈c raan gaar, ke yïn mat. Gaar ayiër ke raan cɔl Ŋeth. Raan cɔl Ŋeth nɔŋ ku jɔl a Gaar Nyiëël. Yök raan video të cän bï nyuc. Raan thur video kɔc tɔ̈ kɔ̈u cie daai. Ke ka kɔc ke yï gaar kënë ŋë naŋ ŋö? Kë cɔl ŋa? Ë? Wek jɔ tök adu. Acï thuet. Ciëk ŋa? Ë cɔl Ciëk ŋa? Ë? Ciëk ŋa? Ciëk Nyuköör. Ciëk Nyuköör, ë mɛnh de looi. Wa mɛth Acol Maŋa. Ë mɛnh Acol Maŋa. Ë mɛnh wun thɔ̈u. Mɔr cän cɔl Awai Thɔn. Awai Thɔn, ë mɛnh wun thɔ̈u ke Madiŋ. Ë raan Makuac Payam. Ë raan Makuac Payam. Alɛth ake ë rou bac lɔŋ ku lɔŋ tï. Ka cïn alath. Ë cɔl ŋa? Dut. Dut na jïth Malual ë mɛnh Akuak. Ë mɛnh rït arëët. Akuak Gumba Baidït Payam. Aiwa. Ai. Ayen Akuak. Kek kɔ̈k kek abï röt wiɛt. Akuto Makur, mɛnh pano? Ye mɛnh Madiŋ wun thɔ̈u? Mɛnh Aguatdhiër. Aguatdhiër. Raan Makuac Payam. Yen ke kuɔth arëët. Aguto Makur. Aguto Makur ya. Kɔc cɔl Madiŋ, ke ka yuɛt ëkööl ka Kuak. Mathiaŋ Cɔt, raan ë yuït arëët, ë raan Akuak. Ë mɛnh Akuak, Kuak ayï ke kuath arëët Mathiaŋ Cɔt. Mathiaŋ Cɔt. Ë cɔl ŋa? Yen ë cɔl ŋa? Ariɔp. Ë yï mɛnh wun thɔ̈u. Ariɔp ë mɛnh wun thɔ̈u Madiŋ. Ë raan Makuac Payam. What the hell is going on here? Ayaŋ cɔt jɔr. Raan Akuak en ke cieŋ guët, cieŋ dum thith. Ku raan Madiŋ acieŋ juan thith. Man cen raan dït ba nhial wën manë, ŋɛk manë. Ajal ke dɔm manë, adek ŋö raan. Jal raan tu. Jal ke wërkë. Abï tɔŋ kënë la dɔm ake.